We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ o. Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia ba avan, wa ba ota, wa ba owiẹ, dadẹvbo, dadẹvbo, dadẹvbo ne uwa ye. Wa bẹdẹ nẹ o, wa sẹ logbe. Wa sẹ logbe o. Ebo na wẹ Merry Christmas o. Ebo na wẹ Merry Christmas. Wa hia fẹ sẹ logbe o. Ogbe isẹ na. Ogbe ma vbe gba rrọọ. Ogbe ma vbe gba rrọọ, akpọn Osanobua na do rhie ima sẹ emwi ukpo, ọ ukpo na. Sẹ hia ma nẹ do, Osanobua na vbe wẹ ne ima vbe do ru iguẹ, ọ ukpo na. Uhunmwu ima na vbe sẹ, ọ vbe kpọnmwẹ Osanobua, uyi ọghe kpọnmwẹ ọghe ẹdẹdẹmwẹdẹ. I te uwa hia fẹ o, wa ne ọ ghi rre, wa bo khian. Afro Mondo, ọ bota o, Afro Mondo, yọ wa ka rre na, I ma rẹn emwa na tie Afro Mondo. U do ye ne iwẹn ya wu ima o. Ma vbe rẹn ne ukhuẹn nian, ọ ghẹ do. Ọ bo khian o, Afro Mondo. Ẹhẹn, Abusọmwa, ọ bo khian, isẹ logbe, Osunde, isẹ logbe, Ẹtiosa, isẹ logbe, Igbinosa, isẹ logbe, Efewẹdo, isẹ logbe, Gladys, isẹ logbe, Gladys Root. Ẹhẹn. Ogbe ma vbe dia vbo, Afro Mondo. Ẹhẹn, Ọgbọghọdọ, isẹ logbe o, isẹ logbe o, ivẹn. Osagieduwa, isẹ logbe. Ẹsozigbo. Uwẹ sẹ na vbe rre o, Ẹsozigbo. Isẹ logbe, iran ne ọ ma he rre hia fẹ, iran he dee. Eni wa ni rre owa, wa i hin ọẹn, wa tota evba ni. Oya ma, a gha ru obọbọ na, a gbe ẹre na, wa mu okun, wa tie ẹvbo ba egbe o. Ẹhẹ, ọ ghi vbe ukpo na, ẹ na ghi ẹdẹ okiekie ma hia ya ruẹ, ibota ọghe Ẹdo, ọghe ukpo na, ọghe ukpo na ẹre nọ, ẹhẹn, obọbọ a gbe ẹre na, ọ wa tan otọ, ọ wa vbe tiẹntiẹn, wa hia bo khian o, wa hia bo khian o. Kakabọ gbọ bo khian wa hia. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o, na ya suẹn o. Osanobua ne erha kevbe ọghe Ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn, uwẹ si ikpọnmwẹ ọwọ, orhunmwu ọwọ, Osanobua erha mwa. U na vbe do rhie ima sẹ ukpo na, katekate, ufomwẹ ukpo na. Ẹ i ma ghi vbe guẹ, ẹ i ma ghi vbe ghọghọ, ẹ i ma ghi vbe ru emwi ukpo, ẹ i ma ghi vbe ru Christmas, uwẹ sẹ erha ne ọ ghe odua. Vbe odẹ hia ke odẹ hia, ma i rhie la ruẹ, emwi ne u gie ma ne ima, u gie fu ima egbe. Ẹhẹn, ma rre, ma vbe do vbe ọghe do, ọna ghi okiekie ọghe ukpo na vbọ, ọghe odua ne u gie uwẹ sẹ, wẹ mu ima ye ima suẹn, wẹ ye ima vbe mu ẹn sẹ ufomwẹ. Ẹhẹn, ukpo ne ọ dee ma i vbe ya aro yi, ọ gha si ima obọ o, vbe eni Jesu Kristi. Fiangbe mwa wẹ dẹdẹ, ma mwẹ gbọbọbọ, ma mwẹ ọghọghọ, vbe eni Jesu Kristi ne Ovbi Osanobua, isẹ. Wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Eni ma rre owa, wa kue yọ o. Iho ni tie ma wa wẹ, ne na ọ ghi do keke ọghe okpo na. Ẹhẹn, a ghe ru emwi ukpo gberra nẹ, a na la ukpọgbọn. Ẹhẹn, ma hia rre emwa na guan vbe na guan na. Sokpan ma do kue, ma do kpe, ma ka gberra, ma ka gberra, ọghe okhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn, ọ ye na i wa ta mianmian. Emwa ni sẹ wa nọ, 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 nọ. I na wẹ, iran i ta mianmian, eso ma he rẹn, ma i do a kpe ẹre, ma i do a kpe uzọla uzọla. Ẹghẹ ne a vbe ya rrie emwa na na, ẹ a vbe ya kpe ẹre o, wa da ehọ nian. Ẹhẹn, I ma wẹ ne uwa rrie emwa o, sokpan wa da ehọ ẹre, ẹghẹ ẹgogo ne a ya ru ẹre na, a vbe ya kpe ẹre, ukhu ne Ẹdo tuẹ, wa họn ra? Ẹhẹn, ọnii vbe ye ukpọgbọn, ẹ nọ o, a na vbe ye Ibota, a na wẹ, today is the end of Ibota for 2024. In the new year, we will replay our ukhu ne Ẹdo tuẹ. We will replay our ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn. Stay tuned. You know, you see, same time every Friday. Every Friday. Stay tuned. Every Friday, tune to it, and you will see ukhu ne Ẹdo tuẹ will be in presentation. Ẹhẹn. Ma ya fẹ, ma dee, ma do ghẹ o. Okay. Ọghe ẹre na, igbe gbalaka, ẹ ma wa nọ, ọtẹn igbe gbalaka, ẹ ma wa nọ. Ẹhẹn, wa mu egbe o. Ọta na a nọ ẹre na ọghe ofovun emwi ukpo, ọghe emwi ukpo ghẹ do, iguẹ, ke hia, ẹ wa nọ o. Ẹhẹn, kakabọ gba okotọ nian o. Ọ dee o, hehe, eni wa rre owa, wa rhie obọ ne ima o, u ghẹ yo. Ee, ugie ne Ẹdo ya mu ukpo ye sẹ otọ, ọre emwi ukpo. Emwi eva gbẹn emwa, eva, wẹ zẹ ọkpa o, emwi ukpo. Ugie iguẹ. Ugie ne Ẹdo ya mu ukpo sẹ otọ, ọre wa, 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 wa. De nọ i khin vbọ, eva na, emwi ukpo. Ugie iguẹ. De ne uwẹ ya yọ khin vbe eva. Ugie ne Ẹdo ya mu ukpo sẹ otọ, ọre emwi ukpo. Ugie iguẹ. De ne uwẹ ya yọ gba vbọ. Zẹ ọkpa vbe eva. He! Emwi ukpo, ya, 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 emwi ukpo. Ẹn? Ẹ o, ọ khian o, giẹgiẹ, okhian, he, ugie ne Ẹdo ya mu ukpo sẹ otọ. Iran mu ẹn sẹ otọ vba nẹ, kevbe akpa, ukpo gbọn, ẹ a ghi ye. Ọ khian o, goi eva, goi eha, he, goi enẹ, he, he, goi isẹn, o, goi isẹn, goi, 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 gọ. Wa gha dabọ wẹ, goi, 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 ẹ i nọ, a miẹn kene a tie wẹ fo, dẹghe ẹre. Ugie iguẹ, ne ukpo ghi va imẹ zẹ. Ugie ọghe iguẹ, ọre ugie ne Ẹdo ya mu ukpo sẹ otọ. A ghẹ ru iguẹ nẹ, Ẹdo ghi la ukpo gbọn. Uhọn nian, ẹhẹn, ne ọ fi ugbọgbọn ya fi ugbọgbọn. Ẹhẹn, ne ọ fi owa ọgbọn ya fi owa ọgbọn. Erriọ nọ o, iguẹ, ẹhẹn, iguẹ awẹ yẹn nọ o. A i deba mwẹ. He, Osunde, ugbẹe, Ẹtiosa, ugbẹe, Sagioduwa, ugbẹe, Ẹfewẹdo, ugbẹe, Ẹbusọmwa, ugbẹe, Ọgbọghọdọ, ugbẹe, Afrọmọdo, ugbẹe, Ẹsozigbo, ugbẹe, ivbi Ẹdo hia, iran wa gbe akpobọ ne ivbi Ẹdo. Ẹmwata, Isiagua, yeah. Ugie ne ọ do ya mu yọn, do hẹn. He, gba okotọ o. Gba okotọ vbọ na. De emwi ọkpa ne ọ wi vbe uwu emwi iguẹ na, de emwi ọkpa ne ọ wi vbe uwu emwi iguẹ na, emwi iguẹ, agbẹnẹ hia ye emwa, ọkpa wi vbọ ẹrọ, ọkpa ne ọ wi ni vbọ khin. He! Ughe ne agbẹnẹ ye emwa. Ehe, ọkporhu. Ehe, ẹvbẹre. Ehe, ayọn. Ẹhẹn, kevbe wa, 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 wa. De ne ọ i wi vbọ ne ẹ rre emwa? Ọkporhu, ẹvbẹre, ayọn, kevbe wa, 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 wa. Emwi ọkpa wi evba, ne a ma gbẹn evba. Vbọ nian khin? He! Wa ta emwi iguẹ, ọghe Ẹdo, emwi ne a miẹn vbọ ne a viọ ye otọ, ẹ i hia rre evba, ọkporhu rrọọ, ẹvbẹre rrọọ, ayọn rrọọ, kevbe de emwi ne ọ khin, wa, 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 wa. Ee! De emwi ọkpa ne ọ wi wa vba? Heo! Ẹdo! Eni wa rẹn rre owa. De emwi ọkpa ne a ma gbẹn evba? Ọkpa rrọọ ne a ma gbẹn evba. Ọkporhu nọ a hẹ o, ẹvbẹre nọ a hẹ o, ayọn nọ a hẹ o, de emwi ne ọ ghi khin? Wa gha ru iguẹ, emwi ọkpa rre evba ne a ma gbẹn yọ. He! Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn ọna o, he. Ya dia ghe ọmwa ne ọ ra rẹn ọna. He! Emwi ọkpa nọ rre evba ne a ma gbẹn yọ. Ẹdo, uwa ghẹ ya. Oko vbe, ẹhẹ. Ẹgiẹgiẹ nọ. Ọkporhu nọ a, ẹhẹn. A i re ọkhọ nọ. Ẹvbẹre nọ a, ẹhẹn. A i re igbagia nọ, a wa. Ayọn nọ a, ẹhẹn. A i re odukhun, a i snap nọ. Kevbe de nọ i khin, ọ khian goye owo, goye eva, goye eha, he, he, goye enẹ, he, he, goye isẹn, he, he, goye o, gọm. Emwi ne a do viọ ye otọ vbe iran ru iguẹ. Agbọn kporhu ye evba, agbọn ẹvbẹre ye evba. Ẹhẹn. A vbe gba ayọn yọ, ẹhẹn. De nọ i khin nọ, ne ọ ghi rre evba. Tama. Ekokodia! Ekokodia! Ọnii ọkpa i rre evba. Ẹdẹ wẹ ghẹ mwẹ Ekokodia. Ekokodia nọ o. Ọnii ọkpa i rre evba. A i gbe ẹre. Ẹtiosa, ọ wẹ ivin. Ẹhẹn, ivin. Okay. Ukhiọnmwẹ ma rrie nuẹn vbọ, ukhiọnmwẹ. Ivin. Ne Ekokodia nọ. Agbọn ya ẹ ghi ivin. Oi, oi, Ekokodia zogban. Na de na wi gu Ekokodia tie ẹre. Ekokodia tie ẹre. Ẹ wo bo, iran ma rẹn na tie ivin wo bo, Ekokodia. Ẹ wo bo die. Obọ Ẹdo iran na miẹn, da owa, Ẹdo owian, you know. Abusọmwa, ivin, Ekokodia nọ o, Osunde, orhue, o, ẹmwata ni vbe khin o, orhue, orhue, ẹ i re ne iwan ya viẹn Osagba ye ye otọ, vbe iran khian ru iguẹ, orhue, ẹmwata ni vbe khin. Okay. Afromondo, ivin, okay. Ekokodia nọ o, Afromondo, Osagioduwa, ivin, Kokodia nọ o, Ọgbọgọdọ, ivin ọghe ebo, ivin ebo, ẹhẹn, ọ ta nọ, Ekokodia ma tie ẹre o, Ẹdiguẹ, ẹhẹn, Abusọmwa, orhue vbe ivin, ẹhẹn, eva, orhue vbe ivin, okay, ẹmwata nọ. Afromondo, ivin vbe orhue, okay. Ivin vbe orhue, okay. So, vbe, Afromondo, vbe, VBA, ọnii vbe, VBA, ẹhẹn. Ma miẹn ne ugbẹn na nia, wi, hi, e, ẹhẹn, ẹ rhie do ya te vbe, ẹhẹn, ọ dẹghẹ. Gladys Root, ivin, ta Ekokodia a tie ẹre o. Ẹse ozigbo, Ivie Ekokodia, ugbẹ. Ivie Ekokodia, erriọ wa nọ, ugbẹ o, wa hia gbe ẹre. Ẹdẹ vbe a ru iguẹ, Ekokodia a tie o, ẹhẹ, wa ọrria, ọ ya wa, akpobọ nẹ do, o, isi ẹguae ẹre nọ o, ọ vbe dee o. U ka bọ gba okotọ. Ehe. Ehe. Emwi ne Ẹdo rhie egbe otọ ya sue ihuan vbe ẹdẹ iguẹ, a tie ẹre. Emwi ne Ẹdo rhie egbe otọ, iran ya sue ihuan vbe ẹdẹ iguẹ, a tie ẹre, emwi eha iran gbẹn emwa. Emwi eha, vbe ẹdẹ ne I khin vbọ, eha, owo, eva, eha. Ehe, esọkhọ ẹvbo o, sokpan ọkpa wa mobọ nọ vbọ, ẹmwata. Oko, emwi ne Ẹdo mu gbe otọ, iran rhie gbe otọ, iran ya sue ihuan, iran gha vbe ẹdẹ iguẹ. Ẹhẹn, iran sue ihuan vbe ẹdẹ iguẹ, iran mu egbe otọ, iran rhie egbe otọ. He! De ne ọ khin vbe eha na? Oho! De ne ọ khin vbe eha na? Emwi eha gbẹn ye evba. De ne uwẹ ye obọ yi vbọ? Emwi ne Ẹdo rhie gbe otọ, iran gha sue ihuan vbe ẹdẹ iguẹ. Iran khin, iran rhie gbe otọ. Oko! Oko! Ọ mwẹ emwi ne ọ khin, ẹhẹn. Ẹkpo esuku nọ, ẹ o. Iye, osisi nọ, ẹ o, awa. Iya, ẹhẹn, wẹ i khin, ibata nọ, ẹ o. Iyan nọ, ẹ o, ye, ye. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ehe, ehe, goye eha, ehe, ehe, goye enẹ, ehe, ehe, goyi, goyi, ho, goyi, goyi, he, gọ. Emwi ne Ẹdo mu gbe otọ ne iran rhie gbe otọ, iran sue ihuan vbe ẹdẹ iguẹ a kha na o. Ọe, look, ubi, ubi, emwi ne Ẹdo mu rhie gbe otọ, ubi a tie ẹre. Eso vbe khọ vbe nika o, sokpan ẹre ọni, ẹre ọ mẹ, ẹhẹn, ẹre uwerhẹn, ubi. A rhie egbe otọ, emwi ne a rhie egbe otọ ne iran tie ubi. A tie ẹre ne ọvbehe. A i gbe ẹre. He! Ẹfẹwẹdo, u gbe ẹre. Osunde, u gbe ẹre. Osa, Ẹgbọghọdọ, u gbe ẹre. Sagioduwa, u gbe ẹre. Abusọmwa, Abusọmwa wẹ ẹre ukpogia. Uwerhẹn. Uwerhẹn. Uwerhẹn a ya ru ubi. Sokpan a rhie egbe otọ na, rhie egbe otọ na, i sue ihuan ni, ubi a ghi tie ẹre. Ẹhẹn. But emwi ne ọ gha ẹmwata, eni ikhuo ọkpa fo ọ lu uwerhẹn. Ikpia iran vbe lu ubi, iran lu uwerhẹn. Ẹhẹn, ọ bẹghe ẹre. Ẹhẹn, ọ si ọdọ ma na gba. Andrea Mato, ọ wi Sẹlogbe, eban de ọ na wi ma Sẹlogbe. Sẹlogbe Andrea Mato. Igbinosa, ọ wẹ uwerhẹn. Okay, uwerhẹn nọ, ne ọ ghi khuo, sokpan ubi a tie ẹre, ẹ i re uwerhẹn i tie ẹre. Ẹhẹn, ne ikpia vbe lu uwerhẹn yeye. Ẹhẹn, wa dẹghe ubi a tie emwi ni, na rhie gbe otọ. Ọkpobọ nẹ do, ọ ghi wa rẹn wẹ emwi ne a ta na, Ẹdo ọkpa ẹre ọ mwẹ ọnrẹn. Hi, ẹmwata, erriọ wa nọ. Ẹvbo ọvbehe mwẹ ọnrẹn. Ẹdo ọkpa ẹre ọ sue ihuan, a lu ubi sada. Ọ vbe dee o. Eni wa rre owa, wa i wẹ a sẹ evba, ọ khẹke wa sẹ ugie, wa tie ẹvbo ba egbe, ne uwa sẹ ugie, wa tie ẹvbo ba egbe, ne uwa sẹ ugie, wa tie ẹvbo rre, wa sẹ ugie, wa rhie ikpia bọ ne ogie yọ. Ọ sẹ khẹke ne ima sẹ ugie, ẹ na o, erriọ wa nọ, ẹ na. He, ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ebe ne Ẹdo ya rhie erhunmwu iguẹ gie ọmọ ne ọ ba vbe uwa. A tie ẹre ebe wa, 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 wa. Ho! Ebe ne Ẹdo ya rhie erhunmwu iguẹ gie ọmọ ne ọ ba vbe uwa, a tie ẹre ebe wa, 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 wa. Iye, oko mwẹ, Wa ghi tie ebe ni. Ee? Ebe ne Ẹdo rhie, ọ mwẹ ebe ne ọ khin. Ya rhie erhunmwu gie ọmọ ne ọ ba vbe ugha. Ẹhẹn. Iran ya rhie erhunmwu gie ọmọ ne ọ ba vbe ugha vbe Ẹdẹ Iguẹ. Wa tie ebe ni. He! Ehe! Ebe ọka nọ ra ẹ o. Ebe ogi nọ ra ẹ o. Ebe ọghẹdẹ nọ ra ẹ o. Ebe omẹkẹn nọ ra ẹ o. Ebe alimo nọ ra ẹ o. De ebe ne ọ khin, ne Ẹdo ya rhie erhunmwu, erhunmwu iran ya rhie gie ọba vbe ugha. Oko mwẹ. Ọ khian o, goyi owo, he, ebe, goyi eva, ebe, ebe, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, ho, goyi, goyi, gọn. A miẹn ọmwa ne ma na, iya, ebe ne a gbe ni ne a ya rhie erhunmwu gie ọba vbe ugha. Ebe wẹ a tie. Ebe wẹ nọ o. Ebe wẹ nọ o. Aigbe. Ebe wẹ nọ o. Ada ma to ẹwẹ ugbẹ. Osunde ugbẹ. Osagieduwa ugbẹ. Ẹtiosa ugbẹ. Abosọmwa ugbẹ. Ẹfẹwẹdo ugbẹ. Ọgbọghọdọ ugbẹ. Matilda ugbẹ. Afromẹdo ugbẹ. Anyway, Gladys Root ugbẹ. Ẹfẹwẹdo, ebe wẹ ugbẹ. Gladys Root ugbẹ. Ebe wẹ nọ. Ivbi Ẹdo hia fẹ wa gbe. A miẹn ivbi Ẹdo ne ọ ma rẹn ọna. Ọ kpobọ yọ. Ichẹgua e, hai. Ene wa rẹn rre owa, te uwa miẹn ọ ye hẹ, ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko, a tie ẹvbo ba gbe o. Ọ vbe dee, oko mwẹ. Ehe. De emwi ne Ẹdo wa ne ubi. He! He! De emwi ne Ẹdo wa ne ubi. A na do gbẹn eni vbe nẹ, a gbẹn ye emwa. Vbe u ka bọ ghe eni nẹ na, ne Ẹdo wa ne ubi, oko mwẹ. Erriọ wa nọ. Ehe, emwi na gbẹn ye evba. Ehe, do gua tie, do tobọ tie ẹre. Emwi eha gbẹn ye evba. Eo, ne okaro a mu ẹkan otọ. Eo, ogieva a mu ẹkan amẹ. Eo, ogieva a mu ẹkan ọmwa. Emwi ne Ẹdo wa ne ubi. Ubi ni a ya ku, ẹ o. Ọ mwẹ emwi ne Ẹdo wa, ọ ye ẹmwata, ẹ, de wa nọ. Ọkpa vbe eha, wẹ i zẹ ọkpa vbọ. Iye eha na, ẹmwata iran wa khian, ẹ wa nọ. De ne ọ ye ẹmwata nọ sẹ ẹre vbọ, ẹhẹn. De emwi ne Ẹdo wa ne ubi. He! Ẹmwata nọ, ẹ wa nọ. Ne ọ ghi ẹmwata sẹ a kha, erriọ wa nọ. Goyi owo, goyi eva, goyi eha enẹ, goyi enẹ isẹn, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Wa zabọ, wa giẹgiẹ. He! Ne ukpogi eha, ẹmwata vbọ. Ukpogi eha. Ne okaro wẹ, a i mu ẹkan otọ, ẹdẹ na ya lu ubi ni, ẹ ta mu ẹkan otọ, a i mu ẹkan amẹ, odeke ne amẹ ye, amẹ ẹdẹ mwa, ẹ o. Ne ukpogi eha nọ, a i mu ẹkan ọmwa. Oko! Ubi, a i mu ẹkan ọmwa. A i mu ẹkan ọmwa vbe. Vbọ i zẹ? Ubi, ihẹn, a ya si ihiẹn vbo rre. Ubi, ihẹn ọlọghọmwa, a ya si ihiẹn vbo rre, a ya si ihiẹn vbo rre. A lọ ubi, a lọ ẹre, mu ihẹn hin otọ rre, ọlọghọmwa hin otọ rre, uwu emianmwẹ hin otọ rre. Emwi dan ne ọ rre ẹvbo ya lọ ubi hin ẹvbo rre. Rhunmwuda ọnii, ihẹn ne ọ rrọọ nian, a i mu ẹkan ọmwa. Iye, ọna ọghe Ẹdo. Ọna ọghe Ẹdo. A i rhie ẹre, a rhie ẹre oha, oha ọ ghi hẹn. Ye bo tie Evil Forest, dọ nene a rhie fua. Nene lẹ ọmwa rrie owa. Hi, uku. Ẹmwata, erriọ wa nọ. A i gbe, Andrea Mato ugbe, Osunde ugbe, Matilda ugbe, Ọgbọghọdọ ugbe, Usagioduwa ugbe, Abusọmwa ugbe, Ẹtiosa ugbe, Ẹfewẹdo ugbe, Gladys ugbe, Nosa Ọdiase, ọbokhian o, ọbokhian Nosa Ọdiase, ugbe, Afromodo ugbe, iran hia wa rọnmwẹ. Ivbi Ẹdo iran rẹn emwi, iran rẹn emwi gbe. Obọ ne ivbi Ẹdo. Ẹmwata, ọna ghẹ Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Uko mwẹ, ọ vbe dee. Iye, a miẹn ọmwa ne ọ ma rẹn ọna. De uwọnmwẹ na le ye ema iguẹ. De uwọnmwẹ na le ye ema iguẹ. Ema na le vbe iguẹ. A gha, iran, Ẹdo gha gu ọhunmwu nẹ vbe asọn, Ẹdo gha gbe iran do le ema yọ. Iran do koko ẹre, ọ mwẹ uwọnmwẹ na le yọ, u ghẹ o. Ee, ne okaro, uwọnmwẹ ọkhọkhọ kevbe ọhẹ, ọkhọkhọ a ya lọ hẹ, ọnii nọ, ikpogieva, ọkhọkhọ kevbe ikpogi, ọnii nọ, ikpogieva, ọkhọkhọ kevbe egusi. Ee! Ehe, uwọnmwẹ na le ye emọ iguẹ. He, ọmọ uwọnmwẹ, ẹ wa mwẹ. Ye, a la ikpo yọ, ẹ wa ghe. Ye, a la afọ yọ, eye, ẹhẹn, uwọnmwẹ afọ, ẹ sẹ mẹ. A la uwọnmwẹ owo yọ, eye, oko, owo, uwọnmwẹ, ẹni uwọnmwẹ. De uwọnmwẹ na le ye ema iguẹ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, goyi enẹ, he, he, goyi isẹn, goyi, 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 gọm. Uwọnmwẹ na le ye ema ọghe iguẹ. Ne Ẹdo le ye ema iguẹ ọre ikpogieva. Uwọnmwẹ ọkhọkhọ kevbe ikpẹogi, ikpẹogi. Ee, ikpogi, erriọ wa nọ. Ọghe egusi vbo? Ẹ o, egusi, egusi ọghe Ẹdo. Ikpogi, ikpẹ ọghe ogi, erriọ wa nọ. A i gbe. Osunde ugbe, Matilda ugbe, Ẹtiosa ugbe, Afromodo ugbe, Ẹfewẹdo ugbe, Abusọmwa ugbe, Ọgbọghọdọ ugbe, Ọdiase ugbe, Gladys ugbe, Usagioduwa ugbe, ivbi Ẹdo ya. Owo vbe ogi na yọ ọghọghọ lẹ, ọ wa win, ọ ya win so evbo nọ. Erriọ nọ, ẹ ya kpobọ ni ivbi Ẹdo. Owo vbe ogi na ya rrie emi iguẹ. Ẹmwata, egusi o, ẹ wa, wa. Ọ vbe dee o. Ẹhẹn, ọna, iye ehan iran wa gbọn ye, iye ehan, kakabọ gba okotọ, ya ma. Vbe ẹdẹ iguẹ, ẹhẹn, de otu nọ la ubi. Vbe ẹdẹ iguẹ, de otu nọ la ubi. Ọmwa otu nọ la ubi vbe ẹdẹ iguẹ. Iye ekheki nọ a o. Otu nọ la ubi, iran, iye ehan wa gbọn ye, de nọ i khin vbọ, tobọ ẹgba ọghẹ ẹre, ne okaro. Iye otu ivbi esuku, ne ukpogieva, otu ikhuo ne uvbi, ne uvbi, ẹhẹn, ukpogieva, otu ikpia ni gbama, oho, ukpogienẹ, ediọn ẹvbo, ee, ne ukpogisẹn, ne ukpogisẹn, wẹ, ne ukpogieva, eva vbe ne ukpogieha, ẹ ya kha, ne ukpogieha, the last one. Ẹghẹ ehia fẹfẹfẹ, ọnii rhie ma, ehia, ke number one ya sẹ number five, ehia wa gba. Dede wẹ ye ọmwa ta vbọ. Ho! Hell! Otu a kha re a rhọn ọkpa, de otu ne ọ lẹ ubi vbe iguẹ, vbe ẹghẹ iguẹ, de otu ne ọ lẹ ubi. He! Ba okotọ. Ba okotọ. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha, ọ khian ogoye enẹ, ọ khian ogoye isẹn, ọ khian ogoye igoyi, hi God. Wa gba okotọ. Ọmwa otu ne ọ lẹ ubi vbe ẹvbo, ẹ ọmwa ke ọmwa ya wa lẹ ubi. Eo, ẹmwata, erriọ wa nọ. Otu ivbi esuku, ẹ o, awa, ẹ dọ. Otu ikhuo ne uvbi, ẹmwata vbe rre evba. Nukpogia, otu ikpia ni gbama, ẹhẹn, ọnii vbe rrọọ. Ẹhẹn, nukpogia nọ wẹ, ediọn ẹvbo, ẹ o. Ọ wẹ nukpogia sẹ, ọ wẹ otu ne ogieva, ne ogieva wẹ ne ogie eha, ne ogieva wẹ ne ogie eha. Otu uvbi kevbe otu igbama. Ediọn ẹvbo, eya fẹfẹ, ẹ o, the answer is five. Otu ne ukpogieva kevbe otu ne ukpogieva. Otu ne ukpogieva na gha re avbe uvbi, ikhuo ne uvbi. Ne ukpogieva na gha re igbama ni ikpia, igbama ni ikpia, a i gbe ẹre. He! Ne Osa Ọdiasi, ọ wẹ ne ukpogieva, otu igbama, ẹ i iran kpa. Otu igbama kpa, ọ ma, a rhie kherhe ne ọ ma gbe fo. Ẹfe wẹ do, ọ mudia, Ẹtiosa, ẹhẹn, ọ wẹ otu igbama, ẹ i iran kpa, ọ ma gbe fo. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ ne ukpogisẹn, ọ gbe, ha, Ẹfe wẹ do, ọ ma, Sagioduwa, ne ukpogieva, ọ ma gbe fo. Andra Mato, gbe, ha, Okomwẹ, Gladys Ruth, ọ wẹ ne ukpogieva, ẹ ma gbe fo. Afrọmọdo, ọ wẹ ne ukpogienẹ. Ediọn ẹvbo, ediọn ẹvbo, Afrọmọdo, ẹ o, ediọn ẹvbo lẹ ubi. Ẹhẹn, ẹhẹn. No, Matilda, ọ wẹ ne ukpogisẹn, ọ gbe. Ọgbọghọdọ, 2 and 3. Ẹhẹn, yes, 2 and 3, gbe. Ọnii ne ukpogisẹn. Gbe, gbe, Abusọmọ, ne ukpogisẹn, gbe. Osunde, 2 and 3, gbe. Ẹhẹn, ne ukpogieva, ne ukpogieha, ẹ nọ. Ikhuo ne uvbi, avbe uvbi rre ẹvbo ya ikhuo. Ẹhẹn, iran rhie ubi vbe owiẹ fio, avanre, eni, ikpia ni igbama, iran rhie ubi. Wa gba, ọ wa rhie ima, wa gba kotọ, wa kpobọ ne ivbi Ẹdo. Ẹmwata, nọ miẹn nian. Ẹ ta, ubi a lẹ zighi, zighi, zighi. Ẹ o, ọkpa na i kẹ. O, wa fo nẹ banbanna, banbanna, o, ọkpa na i kẹ. He, ọkpa na i kẹ. Ye, ka bọ ghẹ, ọkpa ni nọ. Ghẹ o. Hi. Vbe ẹdẹ iguẹ, ẹhẹn. De ada na na lẹ ubi. Ee, vbe ẹdẹ iguẹ. De ada na na lẹ ubi. Ya ada hia na lẹ ubi, ẹ o. Ẹ ke na miẹn na lẹ ubi, ẹ o. De ada na na lẹ ubi. Iye ne agbọn yi vba. One, two, three, four. De ada ne uwẹ ya na lẹ ubi. Ee, adugbo nọ, a e o, ada ne a nọ, a o ho, ho. Adẹzẹ nọ, a e he, he. Ada ne eva nọ, a e o ho, ho. De ada na na lẹ ubi. Kabọ zian oyọ. Ọmwa ada na na lẹ ubi. Ẹ ta wa ghe, a wa lẹ ubi zighi, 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 ẹ o. Ẹhẹn, de ka na lẹ ada nọ hin. He o! Ee. De ada na lẹ ubi. Ọ khian ogoye owo, ọ khian ogoye eva, ọ khian ogoye eha, Ọ khian ogoyi enẹ, ọ khian ogoyi isẹn, goyi, goyi, goyi isẹn, goyi, goyi, goyi isẹn, goyi gọ. A gha lu ubi, Ẹdo gha lu ubi. Ọmwa ẹre ne iran la hẹ, ẹ i ke ne iran miẹn iran na la, iran na lọ. Ẹhẹn. Ẹ i ke ne iran miẹn iran na lọ. Adanẹha. Adanẹha. Ẹ do na lu ubi. A lu ubi sada ẹre, adao, adanẹha. A lu ubi sada ẹre, adao, adanẹha. Adao, adanẹha. Agbẹ. Abusọmọ ugbẹe. Ẹtiosa ugbẹe. Osa Demudia ugbẹe. Osunde ugbẹe. Ọgbọghọdọ ugbẹe. Ẹfewẹdo ugbẹe. Sagioduwa ugbẹe. Afrọmọdo ugbẹe. Gladys ugbẹe. Matilda ugbẹe. Ọdiase, Nosa Ọdiase, wẹ number one. Adugbo, ẹ o, Adugbo. Adugbo yeye. A rhie Odugbo ya lu ubi. Ohan, ẹhẹn. Andrea Mato, ọ wẹ ne ukpogiẹ nẹ. Adaneva, ẹ o, Adaneva. Adanẹha wa nọ. A vbe ya si ihuan, wa lu ubi khian. Ẹ lu ubi sada, adao, adanẹha. A ghi lu ubi sada, adao, adanẹha. A vbe ya si ihuan. Ẹhẹn, wa hia wa vbe rẹn, uwa gha mu, uwa na ye Ẹdo rre. Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre. Akpobọ ni ye Ẹdo. Akpobọ ne Ẹdo hia. A vbe do ghi gu ukpo na, akpobọ ne Ẹguae. Akpobọ ne Dadi Gu, Dadi Ẹvbo. Akpobọ ne Ediọn Wẹ kevbe Ediọn Enogie. Akpobọ ne Igbama hia fẹ. Akpobọ ne Osanobua. Kpẹdẹgbe kpẹre. Wa ya wẹ so. Wa ya wẹ so. A do vbe ọghe ẹdẹ nẹ, ọ na ghi do kiekie vbe ọghe ukpo na vbọ. Ukpo na vbọ. A ghẹ i la akpọgbọn, ọ da hẹ o, a ghẹ i la akpọgbọn. Ma i do gha kpe ne a ka gberra ne ẹkpo hia. Ọghe ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ukhu ne Ẹdo tuẹ, ma wẹ i tọ nẹ, de ne kpe hia kpe nẹ. Ma ho na do kpe rhunmwuda ẹvbo ne ubu wa gualọ, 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 gualọ. Iran wa nọ rẹn, nọ rẹn, nọ rẹn. Ma werriegbe do kpe ne ẹvbo gha dẹghe. Ẹhẹn, ẹghẹ ẹgogo na ne ima ya wẹ na vbe ya wẹ o. Ọ la wa dee, wa do da ehọ ẹre. Ẹhẹn, ma vbe wẹ, ma ke imẹ ku wẹ gba wẹ. Ẹhẹn, ẹmwẹ ebo ma do da ehọ ẹre o. Zọzọ za nọ. Ẹhẹn, now, today is the end of Ibota for 2024. In the new year, we will replay our Ukhu ne Ẹdo tuẹ. So stay tuned. Same time, same day, every Friday. Ẹhẹn, uwa dee o. Ẹ vbe gha dee do, iwinna ọta vbe na ta emwa na. Sokpan u vbe gha ghẹ vbene a ghẹ ẹre na. Ẹhẹn. Ukhu ne Ẹdo tuẹ ma wa kpẹre. Ọ wa bun o. Ọ wa bun 47, 74. Ẹ i ya khin. Enẹ rọ vbe ye rẹn, ẹ i ya khin. Ma wa kọ a kpẹre, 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 kpẹre. U kakabọ tie etuẹn, tie baba, tie iye. Iran tota ne iran da Ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ẹhẹn, ne a miẹn eke na rẹn, dada ọghe yọn rẹn. Ma rre ma i do nọ ọta yan rẹn. Ẹhẹn, wa hia be vbe aro, ọ wẹ ẹse. Eni wa rẹn rre owa, ẹre na, wa gia rhie ne a ru wẹ na, a rhie gie ivbi Ẹdo hia fẹfẹfẹ. Wa vbe rhie ẹre sẹ ẹguae, ne ivbi ẹguae vbe miẹn ọnii, iran vbe ghọghọ yọ. Ẹhẹn, ọghe iguẹ na, ma nẹ do ru. Ẹhẹn, wa gha gie evba hia fẹ rre tẹduvẹ owa. Sẹ ya sẹ ya, wa vbe rhie ikpian bọ ne u gie yọ, ne ọ vbe gha mwẹ ọyẹn, ne ọ vbe gha rhiẹnrhiẹn. Ikpọn uwa hia fẹ ne a gba ru, ke ne a wa sun ukpo na gha dee, avbe etẹn mwẹ hia fẹ ne wa tu eni ẹsin, wa ru ẹse, wa nọ deba mwẹ vbe ọghe Ẹdo. Ọmwa ne ọ ru ne uwa, ẹ i ghi ru uwa o, isẹ. Ọmwa ne ọ ru ne uwa, uwa gha miẹn o, isẹ. Osanobua vbe rhie obọ ne uwa vbe ẹdẹ aho, isẹ. Ọ gha gba ne uwa. Emwi ne a ya vbe ukpo na ya fẹ, iran gu ima dia. Ukpo ne ọ de ma vbe oba ne ima gha ru ukpo na, eni Jesu, isẹ, ofuẹngbe ọre ima ya fẹ, lahọ ọre ima ya fẹ, umamwẹ ọre ima ya fẹ, afiangbe Osa ọre ima ya fẹ, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo. Ẹrriẹ gha ma, u gha ghi gha ma. Ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ ugie. Ẹhẹn, ọba ghi lobọ ẹre fo, isẹ. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Wa hia isẹ logbe o. Ẹhẹn, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, wa wẹ etẹn ya fẹ do. Ẹhẹn, ogbe isẹ na. Ẹhẹn, ọ khian ogbe, ọkpọgbọn a i na vbe miẹn egbe o. Ẹhẹn, wa mianmian o. Ẹdẹ Friday wa vbe do ghẹ ukhu ne do tuẹ. Ẹhẹn, Osanobua deba ma ya fẹfẹfẹ o. Isẹ, o, isẹ, isẹ, isẹ. O, Demudia, Osazẹ, Ẹtiosa, Afromọdo, Osagioduwa, Ugbọghọdọ, Osunde, o, Ẹtiosa, o, Abusọmwa, Andra Mato, Matilda, Nosa Ọdiase, o, wa hia sẹ logbe o. Eni wa rẹn rre owa, wa hia sẹ logbe o, ogbe isẹ na. Ẹmwẹ uwa ye mwẹ o, ọ wa da mwẹ o, akoyọ o, ọ rhiẹnrhiẹn egbe ẹre na, wẹ baba do, wẹ iye do, khama iran ya fẹ wẹ isẹ logbe, ogbe isẹ na, akoyọ wa, bye bye.